Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi North East lang boina hin seihoi tin, North East langa hi Assam le Meghalaya kiboina asang lheh jengin, hiche chungchang ho hin seihoi tin, Meghalaya le Assam kiboina hi ipi jeh ham? Ahilouva ahile tuchan geiya mi gup hi iti thi ham ti ho hi hin seihoi tin, akiboina hi asang lheh jeng tan, tua jong hi Meghalaya gamsunga hi nikhat internet mu lou ding tia ana seipen u chu ni nga sung internet um talou dinga hi phondoh ahi kit tan, chule Assam gari mong mong jong hi Meghalaya a hung lut ngam aum tapon, Assam Police hon jong Assam number ho hi Meghalaya a ahin sol lut tapouvin, Meghalaya in jong hita chu Assam gamsunga hi Meghalaya number ho hi alutsah poi ti ahin. Hiche tobang kiboina hi ipi jeh a hung sohdoh ham, ahilouva ahile tuchan geiya hi itobang Indian government, central government in pan alah hitam ti ho, hichea hi neokhat ihet theina diuva hin seihoi tin, mi tampin comment a jong chun hin dong uvin, akhenkhat chun call jenga jong hi nin dong uvin. Hiche ho hi neokhat iga het theina diuva hin veu hitin, tuni a hi aban neicha in sei diu. Hichea hi article a hi ga ve leu hen. Hichea Assam le Meghalaya border chungchanga kiboina hi itobang ham? Masanga patna Assam le Meghalaya hi ana kiboi jing ahin, Garo Hills lang ahin, ahilouva ahile hita chu West Jaintia tina lang ho, ahilouleh East Jaintia tina langa hi phat cheng tobanga hi kiboi u ahin, Assam ho hi ihet diu ahin, gamchat chom chom tile hen, North East sunga border kitohkhahpi ho jouse toh hin akiboi louna hi umlou ahin, ahinla tu chunga thilsoh hi jat chom gam kichu jeh jong hi behseh lou hijongle border a boina ahi ti chu mu ahin, iga het theina diuvin hiche Meghalaya map ahin, district jat chom chom anei uvin, tu chunga boina hi ahile hichea West Jaintia Hills kitina lang hi, hiche langa thilsoh ahi ti ahin. Hiche lang hi Assam toh border ahin. Ihet thei diu khat chu hiche lang hose hi ahile chun Bangladesh toh border ahin, Meghalaya gamsunga hi. Hichea media hon Assam Police ho adohnauva, Assam Police hon ana seinauva chu ahile, Meghalaya gamsunga Khasi mi thum le adang ho hi forest ho ahi tia jong hi asei uvin. Hichea Meghalaya mi gup thina ho a hi, amaho hin jingkah matah a hi timber ihet diu ahin, thing mantam ho tina ahin, hiche hi dolthing tia jong kihe ahin. Hiche dolthing ho hi Assam gama kona hi ahin poh uva, truck nga hi ahin poh dan u ahin. Ahin pohnauva hi Assam Forest Department ho hin ana kham uva ahile, hiche truck hepa hin ana kham nom pon, hita chu ama hin Meghalaya gamsunga lhailut ding hi agote in ahile, hichea chu Assam Police pa hin, forest pa hin gari chu thala ana kap in, a tyre ana kap kehpeh e ti ahin, akap keh jouva hi, ahe ho, gari hepa ahin, handyman ahin, amaho se hi ana jamdoh go uva, hita chu ana jam uva ahile, police ho hin thal ana moh lha uva, ana kap nauva hi, hiche mi gup ho hi akap lih u ahi ti ahin, adang ho se, ahepa le handyman keu hilouva, achunga tou ho jong hi ana jamdoh go dan u ahin, hita chu gamla a hi, ama hitheina chetna hi ana jam uva ahile, police hon ana kap uva, ana kap lih u ahin. Hiche thilsoh hi jingkah lang pung 3 lah a thilsoh ahin, ahinla Meghalaya hichea forest ho hin police station a hi phone abol uvin, hiche ihet diu khat chu Karbi Anglong iti jina, Karbi Anglong lang ahin, hiche langa hi amaho hin phone abol uva, hiche langa hiche tobang thilsoh um tai, agangthei pen a reinforcement hin sol uvin tia hi asei uva, phone abol uva ahile hichea chu police ho hi ahung nunglhun uva hi Meghalaya a kona civil mi khonei ho ahin, chule Meghalaya police ho ahin, pung 5 lah a hi mi tampi hi ana um tauve tia hi ama hin report ana bol in. Ahinla tua hi Meghalaya ho jong hi lungkim lou ahin, hiche tobanga thil phalou abol uva ahile, namat tho uva ahilouva ahile, hitia chu nahil tho uva iti ham, ipi bola thal namoh lha uva, mi hinna namoh lah u ham tia hi Meghalaya ho hi lunghang u ahin, iga hetthei kit nadiuvin map neo khat gave u hitin, hiche Assam ahin, hiche North East map ahin, hiche North East map ma jong hi iga vet nai le Sikkim chu ga dalha phot leu hen. Hiche Assam hin six state ho toh hin, tichu state jat chom chom toh hin border anei soh kei ahin. North East sunga Assam toh border kimat lou hi koima um behseh lou ahin. Hichea Arunachal ahin, Arunachal jong hi ichan ham khat a Assam toh border ahin, Nagaland ahin, Nagaland jong hi border ahin, Manipur ahin, chule Mizoram ahin, Tripura ahin. Hitia chu border hi kinai soh, kimat soh kei ahin. Manipur toh jong kiboi, Mizoram toh jong kiboi, Mizoram kiboina jong chu tunaicha jong chu nasatah a ana kiboi uva, a police ho le Assam Police le Mizoram Police ho jong hi thal a ana kidoi to uva, hitia chu ana pang jing u ahin. Chule Nagaland jong hi Dimapur gam jeh a hi masang lai a chu nasatah a ana kiboi u. India jong, hiche Manipur lang jong hi Silchar langa hi ichan ham khat a ana kiboisa ahin. Chule hiche Arunachal Pradesh langa jong hi ana boisa kit. Tua jong hi Meghalaya toh kiboi kit ahin. Meghalaya hi masanga border jeh a jong hi Garo Hills langa hi nasatah a boina ana um a, hitia chu ana kithat to jing u ahin. Ahinla tu chunga thilsoh hi, hiche lai West Jaintia langa hi thilsoh ahin. Hiche hi border kichuna, gam kichuna jeh a boi ahipon, hijongle amaho hin athing lah nau hi Meghalaya ho seidan dungjuiya chu ahile Meghalaya gamsunga kila ahi ti ahin, ahinla Assam ho hin keiho gama kona Meghalaya polut got u ahi ti ahin. Tuletua hi Assam le Meghalaya kikah a hi nasatah a boina um ahin. Ahinla gamdang ho, Mizoram ho toh ana kiboi laiya chu Mizoram ho hin ana tin uva ahilouva ahile amaho hin ana maito ngam u ahin, ajeh chu hiche hi Manipur toh jong hitia chu kimatna, Tripura toh jong kimatna, hiche langa Burma toh jong kimatna ahin. Itiham khat na Assam in hiche lai kah hi khah jongle neh alahna diu, neh le chah thao ho alahna diu hi Manipur jong um, Burma jong um ahin. Boilou ahin, ahinla Meghalaya hi ivetna hile chun hichea hi highway hi mun ni a potna aumin. Langkhat langa hi Silchar a pot ding, langkhat na hi Guwahati a pot ding ahi. Hitia chu adang mong mong hi highway gamdang toh ga kimatna um behseh lou ahin, akimatna pen chu Bangladesh hi jeng ahin. Hiche Bangladesh a kona hi thil adei jouseu hi amu jou lou diu, Mizoram ho tobanga chu amu jou lou diu ahin. Tua jong hi itiham khat na hung boi uva ahile Assam in ahin khahpeh ahile Meghalaya a hi thil man khang tultul jeng, kal jeng, hitia chu amaho neh le chah jong agamsung uva Manipur banga hi lou lentah tah kibol a neh le chah tampipi potna ho hilou ahin. Hijeh a chu Meghalaya hi masanga pat a ana nem nem jeng ahin, ahinla tu chunga vang hi CM pa, Meghalaya CM pa jong hin Central Government henga hi agalhut in, hichea hi Home Minister pa heng chan geiya hi agalhut in ti ahin. Meghalaya hi gave leu chun tuchung a thilsoh, hiche tobang thilsoh umna hi, hiche border ahin, Assam le Meghalaya border ahin, hiche Mukroh kitina, hiche lai muna hi thilsoh ahin, hiche i vetna ahile chun Assam border toh kinai mama jing ahin, hiche laitah a hi, hiche tobang thilsoh ho hi ana um ahin, tua hi Meghalaya government in Home Minister pa toh kimuto lhonin, hiche Home Minister, Union Home Minister pa henga jong hi, hiche chungchanga hi ahithei ahile CBI nin solpeh uvin, inquiry bol dinga hi CBI nin solpeh uvin tia hi tepna aganei ti ahin, hichea hi Assam government in jong hitima a chu phatsahna aneiyin, tua hi, Amit Shah Home Minister pan jong CBI hiche chungchang kholtoh dinga hi CBI ho hi lhendohna ahin neitai ti ahin, tua hi aboina hi koi joh chu dih ham, Meghalaya gamsunga kona lah u ham, ahilouva ahile Assam gamsunga kona ahin lah u ham, Assam ho hin Meghalaya ho hi noise mong mong a, atha got mong mong uva abol ham ti ho hi koiman hoitah a thuchen seitheilou ahijeh a chu, hichea inquiry bol dinga hi CBI Home Minister in Central Government in ahin koitai ti ahin, ahinla tuchan geiya hi Meghalaya gamsunga jong hi Assam gari ho jong hi, Assam number ho tampi ahal lha tauvin, hijeh a chu, tua hi Assam gari ho jong Meghalaya lutsah pouvin, Meghalaya gari jong hi, Assam langa hi achesah pouve ti ahin, itiham khat a apoimo tenten a che ding aum ahi jongle escort ti chu police ho kithopina jal a che ahiuvin, hutitah a emergency lou ho chu tua hi gamteni kikah a hi kichottona hahsa mong mong, chule agamteni kikah a tension jong hi sang mong mong ahitai ti chu neokhat tunia hi iga het theina diuva insei u ahin, chule Meghalaya gamsunga hichea police hon mi gup athau ho jong hi CM pan intina vilna ho aganeiyin, government in athi ho hi lakh nga nga, jong hi cheque nga agape e tia jong hi mu ahin. Hiche Meghalaya ho hi seima banga chu mun danga kona resource um behseh lou ahijeh a chu, amaho jong hi masanga patna Assam ho noiya hi ana kunkun jing u ahin, ahinla tu chunga vang hi Assam ho mo ahi. Hichea hi police hon akhut lha louna dinga akhut alhauvin amat thei u ahin, man lou hel ahita hi mi hinna amoh lah u hi thil dih ahipoi, kimoh umponte tia hi Meghalaya gamsunga nam lamkai lentah tah ho jong hin kihouna aneiuvin, hiche chunga hi Assam ho jong ichan ham khat a gotna pe dinga jong hi ngehna anei jing uve ti chu neokhat iga het theina diuva tunia Assam le Meghalaya kiboina chungchanga, ihet theina diu le iti dana kiboi u ham ti ho iga het them theina diuva insei thei u ichan chu ahin, Meghalaya hi ichan ham khat a aboi jing vanga hi Assam hi tua hi Bangladesh a kona mi tampi hung lut, hung lut uva, ta chu amun hi kitih thim ahitai, ana kitih phat na hi Assam ho jong hin amaho neighboring state ho jong hi ichan ham khat a asuboi ti chu, neokhat iga het theina diuva insei thei u ichan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.